hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei orqc. Za'gengh laengz zingh Ziouv dongh waac bun mbuo maaih ziangh hoc, bun mbuo maaih qiex tauv jienv. Mbuo baamh mienh aah, da'faanh mbuo corc maaih qiex tauv jienv, haih muangx duqv haiz, haih seix duqv cuotv mueiz, bueix duqv njormh, haih jiez sin daaih jiex naaiv jiex wuov, naaiv benx yietc nyungc Ziouv nyei en orqc. Laengz zingh Ziouv dongh waac corc bun mbuo maaih norm qangx. Da'faanh mbuo corc haih zoux mv deix sic fai haih zoux mv deix gong nyei mienh, bun cing gorngv Ziouv ziouc se bun qangx mbuo haih liuc leiz fai haih siou mbuo nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh aengx jaa camv jienv mingh orqc. Mienh muoz-doic, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Maa^li^yaa. Maa^li^yaa se benx Njoux Ziouv nyei maa wuov dauh Maa^li^yaa. Weic zuqc Siang-Ngaengc Waac gorngv taux Maa^li^yaa dauh fai mv norm mbuox orqc. Maa^li^yaa mv norm mbuox se benx m'sieqv mienh nyei mbuox. Liuz nor maaih camv dauh haic nyei, mv baac jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv Maa^li^yaa se benx Njoux Ziouv nyei maa wuov dauh Maa^li^yaa. Ninh se benx yietc dauh duqv zipv Ziouv nyei fuqv, duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, bun ninh duqv nzipc Ziouv nyei njoux en nyei jauv. Weic zuqc Ziouv nyei njoux en yiem jiez gorn, yiem gorn daaih mbenc jienv oix bun mbuo baamh mienh. Mv baac yietc kang linh jiex yietc kang daaih taux Maa^li^yaa nyei seix, ninh ziouc duqv zipv naaiv dauh Njoux Ziouv, dongh waac benx Singx Lingh nyei Dorn fai benx Tin-Hungh nyei Dorn, benx cing-nzengc jiex, benx doh mienh wuov dauh, duqv gaatv nyei ga'sie cuotv seix daaih. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac Ziouv nyei fuqv liuz, Maa^li^yaa ganh yaac gorngv, Yie daaih benx Ziouv nyei bou. Ziouv hnangv nor gorngv naaic horpc aqv. Yie daaih ei jienv naaic zoux. Mv baac mangc gaax ih hnoi mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv 一定. 一定 naaic haaix jangx maaih gorngv za'gengh zien aqv, yietc ziangx nyei hnangv nor fai yietc dingc nyei hnangv nor. Mbuo Mienh naaiv gorngv yietc dingc fai yietc ziangx nyei dongh meih gorngv naaic aqv. Fai mbuo gorngv taux gorngv, ninh mbuo mingh wuov ndiev hei zoux haaix nyungc nyungc ga'naaiv, meih yaac mingh nyei gorngv, yie yaac mingh nor maah, yietc ziangx dongh yie oix mingh wuov dauh nor maah. Mbuo hnangv nor gorngv naaiv se mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo maaih dauh yietc liuz henv haic nyei hungh, dorng Zaangc Diex Tin-Hungh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh maaih domh en, maaih domh njang-laangc nyei lingc, gunv tin-guoqv baamh gen, yaac zoux lungh ndiev maanc hungh. Tin-Hungh zien dongh yietc liuz ziangh maengc nyei gorn, ziangh maengc gorn nyuonv, yungz mbuo lingh wuonh yietc liuz duqv ziangh jienv, yaac dongh zien leiz mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic baamh mienh. Ninh za'gengh korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh cingx daaih zuqc bun ninh nyei ndoh Dorn, Yesu, njiec taux naaiv baamh gen, tengx mbuo baamh mienh teix zuiz. Giduc Yesu oix zuqc siev maengc weic mbuo, liouh ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, maiv mbuo nyei maengc nzuonx daaih. Tin-Hungh nyei en naaiv za'gengh longx korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh cingx daaih zuqc bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, njiec taux naaiv baamh gen, tengx mbuo baamh mienh teix zuiz. Giduc, Yesu, oix zuqc siev maengc weic mbuo, liuz ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, maiv mbuo nyei maengc nzuonx daaih, tov bun maanc mienh taaih Yesu nyei en. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Maa^li^yaa nzipc Ziouv nyei njoux en. Ziouv nyei njoux en se linx jienv daaih taux ninh. Mv baac jaa-ndaangc oix daaih taux ninh, mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo aengx paan puov orqc fai? Aengx bun mbuo dauh nqaang mingh jangx taux jiex daaih mbuo duqv hoqc taux loz-ngaengc waac fai Loz-Ging-Sou. Yiem jiez gorn, Tin-Hungh gorngv ninh oix bun dauh Njoux Ziouv cuotv seix daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Yiem naaic gorngv liuz, yietc doic mienh nzipc jiex yietc doic mienh. Dauh dauh mienh zungv maaih buonc yiem Njoux Ziouv nyei en. Dongh wuov Ging-Sou duqv neqv taux nyei orqc. Mv gunv yiem Saalaa nyei maengc, Apc^laa^ham mbuo i hmuangv Saalaa nyei maengc, ninh duqv nyei fu'jueiv yaac maaih dorngx ziangv taux Ziouv Yesu. Ninh bun njiec nyei fu'jueiv daaih taux I^sakc, daaih taux Le^mbe^kaa, aengx daaih taux Yaakopv caux ndo wuov Laasen fai Le^aa. Linh jienv daaih liuz yiem naaiv deix i dauh se Le^aa caux Laasen, bun njiec nyei fu'jueiv buonc se benx I^saa^laa^en Mienh nyei 12 fingx. Dongh mv deix 12 fingx naaiv maaih yietc dauh se benx Le^aa nyei fu'jueiv buonc, se Yu^ndaa wuov dauh. Mv dauh Yu^ndaa Ziouv gorngv oix bun ninh nyei douh zong, bun ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv, oix maaih hungh yietc liuz nzipc jienv zoux hungh, yietc doic jiex yietc doic nyei bun maiv haih nzengc fai maiv haih mitc fai maiv haih zitc wuov nyungc wuov. Liuz daaih taux Yu^ndaa nyei seix zeiv, ninh nyei mbuangz Taamaa. Taamaa yaac benx yietc dauh dongh wuov liuc leiz naaiv diuh jauv se njoux en nyei jauv. Yiem Taamaa duqv daaih nyei fu'jueiv buonc se ndo wuov Beletv oc. Yiem naaic aengx linh jienv daaih, daaih jienv daaih taux daaih mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo yaac jangx duqv nyei fai dongh wuov Lu^te caux Mbo^aatc oc. Ninh mbuo yaac maaih kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Liuz ninh mbuo nyei fu'jueiv buonc aengx linh jienv daaih. Dongh dauh naaiv orqc, mbuo gorngv Mbo^aatc fai naaiv, ninh nyei maa naaic heuc ndo wuov Laa^hapc. Laa^hapc mv dauh sieqv dorn mbuo jangx duqv nyei fai gorngv ninh laengz zungx jienv daamv fai ninh laengz dorh maengc div jienv weic zipv ndo wuov daaih caaiv juoqv nyei mienh. I^saa^laa^en nyei mienh damh zaah mangc gaax ninh mbuo nyei guoqv hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei mienh hnangv haaix, zingh laatc hnangv haaix. Laa^hapc se zipv mv deix i dauh mienh bieqc ninh nyei biauv daaih. Nqa'haav aengx bungx mv deix i dauh mienh cuotv mingh njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc. Laa^hapc yaac benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh wuov tengx liuc leiz Ziouv nyei njoux en nyei jauv. Daaih jienv daaih taux Mbo^aatc, daaih taux O^mbetc, aengx daaih taux Lu^te oc. Lu^te yaac maaih buonc benx liuc leiz diuh jauv nyei mienh. Ninh yaac benx yietc dauh yiem Ziouv Yesu nyei douc zong. Aengx linh jienv njiec daaih taux daaih yiem ndo wuov Saa^lo^morn nyei maa, yaac benx yietc dauh dongh wuov yiem naaiv diuh jauv nyei mienh. Aengx daaih taux Maa^li^yaa, benx Njoux Ziouv Yesu nyei maa wuov dauh. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo buatc taux gorngv m'sieqv dorn mienh, mv gunv ziex nzunc ei mbuo Iu-Mienh, mbuo saauv fai mbuo funx, mbuo kungx funx m'jangc wuov bung zeiz nyei saah. Mingh taux haaix, da'faanh mienh naaic gaax meih haaix dauh nyei fu'jueiv, ninh naaic gaax meih nyei ong dongh haaix dauh, meih nyei die dongh haaix dauh. Mv nangc naaic maa zeiz nyei saah. Mv baac naaiv yaac mv zuqc dorh daaih faix hnyouv fai hnamv daaih zoux bun mbuo hnyouv mun. Weic zuqc hnangv haaix nor yaac baac Ziouv ceix fuqv fai Ziouv zoux ninh nyei gong naaic, ninh liemh m'jangc liemh m'sieqv fih hnangv nyei longc zoux ninh nyei gong. Weic naaiv mbuo se daaih buatc gorngv daaih taux Maa^li^yaa nyei seix, Ging-Sou yaac duqv zorqv ninh nyei mbuox fiev an jienv naaiv Ging-Sou bun mbuo hiuv gorngv Maa^li^yaa benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh wuov laengz zoux Ziouv nyei gong, se laengz ei jienv Ziouv nyei za'eix. Ziouv nyei za'eix se bun Njoux Ziouv daaih cuotv seix benx baamh mienh, mv baac zuqc bangc naaiv dauh sieqv se za'gengh sieqv, sieqv dorn-yaang aqv. Mbuo gorngv dongh waac mv nziaauc jiex, mv la'guaih ceux jiex, kuv jangx hlo nyei sieqv dorn yaang, bun ninh maaih gu'nguaaz liuz aeqv, duqv naaiv dauh cing-nzengc dorn daaih. Naaiv se dongh dauh Maa^li^yaa. Ninh laengz ei Ziouv nyei waac zoux. Liuz mangc gaax hnoi mbuo bieqc gorngv taux yietc dauh se E^li^saa^mbetc. Za'gengh zien se gorngv mbaih ninh mbuo zuqc gorngv taux E^li^saa^mbetc ndaangc. Mv baac se yie bieqc Siang-Ngaengc Waac naaiv dauh dauh mienh jangx taux Ziouv Yesu ndaangc nor, mbuo zinh naaic gorngv taux Ziouv Yesu nyei maa, Maa^li^yaa ndaangc oc. Mv baac E^li^saa^mbetc se maaih gu'nguaaz ndaangc, se ninh nyei dorn gauh gox Yesu 6 hlaax nyieqc nyei dorngx. Liuz Maa^li^yaa caux E^li^saa^mbetc yaac benx muoz-doic, maaih cien nyei. Ziouv bun yietc dauh yietc dauh mienh maaih ninh mbuo nyei buonc gong. Yietc dauh mienh yaac duqv zipv yietc dauh mienh nyei en. Ziouv bun en mbuo mouz dauh mienh fih hnangv nyei. Fih hnangv naaiv se gorngv mv zeiz gorngv en fih hnangv nzengc. En naaic fih ndongc camv nyei, mv baac gorqv-mienh duqv gorqv-mienh nyei se naaiv mbuo mv haih duqv daaih beiv oc, mv hiuv duqv gorngv meih nyei duqv haaix nyungc, nyei duqv haaix nyungc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv bun en mbuo daaih, naaiv se za'gengh benx longx haic nyei oc. E^li^saa^mbetc se benx yietc dauh dongh waac hnamv Ziouv nyei m'sieqv dorn. Liuz mv zeiz daan ninh ganh hnangv, ninh nyei m'jangc dorn oc, ninh nyei m'jangc dorn yaac benx yietc dauh zoux Ziouv nyei sai mienh. E^li^saa^mbetc naaiv benx ndau waac, ninh ganh yaac yiem sai mienh nyei douh zong, se yiem Aalon nyei sai mienh nyei zeiv-fun oc, bun njiec daaih. Ninh nyei m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei zoux dauh sai mienh. Ninh mbuo i hmuangv zungv benx kuv mienh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo i hmuangv benx kuv mienh, muangx Ziouv hatc nyei yietc zungv waac caux leiz, se muangx nzengc aqv, mv maaih dorngx nqemh aqv nyungc wuov oc. Mv baac ninh mbuo se mv maaih fu'jueiv, weic zuqc ndau waac E^li^saa^mbetc mv haih maaih gu'nguaaz, liuz ninh yaac gox haic aqv. Ging-Sou gorngv ninh mbuo i hmuangv gox aqv, liuz ninh mbuo yaac mv maaih fu'jueiv. Ninh mbuo zanc-zanc daux gaux jouh Ziouv nyei se daux gaux tov Tin-Hungh, ninh mbuo oix maaih gu'nguaaz, ninh mbuo oix maaih fu'jueiv. Ninh mbuo daux gaux ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo daux gaux daaih lauh ndaauv mbu'ziex. Yie hnamv daaih lauh aqv, weic zuqc mbuo mienh naaic da'faanh yietv dorng jienv jaa mbuo mv haih maaih fu'jueiv nor, mbuo haiz hnyouv huaang, mbuo daaih jiez gorn tov, jiez gorn jouh Ziouv aqv. E^li^saa^mbetc mbuo yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv taux dongh doix zuqc ndau waac ninh nyei m'jangc dorn, Se^kaa^li^yaa wuov dauh sai mienh, taux ziangh hoc ninh mbuo se luonc baan nyei zoux sai mienh nyei gong, ei ninh mbuo nyei leiz-fingx, ei ninh mbuo dingc daaih nyei ziangh hoc. Se^kaa^li^yaa naaic oix zuqc bieqc gu'nyuoz mingh buov hung ziec Ziouv, liuz zuangx mienh camv yiem ga'nyiec daux gaux. Dongh ninh bieqc gu'nyuoz mingh zoux sai mienh nyei gong nyei ziangh hoc, fin-mienh cuotv daaih mbuox ninh gorngv, dongh meih jouh Tin-Hungh wuov deix waac fai dongh meih tov Tin-Hungh wuov deix waac wuov, Tin-Hungh haiz mi'aqv. Meih nyei m'sieqv dorn, E^li^saa^mbetc, oix maaih dauh dorn. Oix zuqc gan ninh cuotv mbuox heuc Yo^han. Meih ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Naaiv dauh fu'jueiv cuotv seix mienh camv yaac a'hneiv haic. Ei Ziouv mangc nor, m'dauh fu'jueiv se benx maaih mengh nyei mienh. Ninh yietc seix se mv hopv a'ngunc diuv fai nquin haaix nyungc ga'naaiv nyei mienh oc, fai hopv haih nquin mienh nyei ga'naaiv. Ninh yaac maaih Singx Lingh buangv ninh nyei hnyouv nzengc. Ninh oix dorh I^saa^laa^en Mienh camv nyei nzuonx daaih lorz Ziouv. Ninh yaac oix mingh ndaangc Ziouv, yaac oix liuc leiz Ziouv nyei jauv weic mbenc ziangx bun waac Njoux Ziouv daaih. Mbuo hiuv nyei fai? Dongh fin-mienh hnangv nor mbuox Se^kaa^li^yaa nyei ziangh hoc, Se^kaa^li^yaa se benx E^li^saa^mbetc nyei m'jangc dorn oc. Se^kaa^li^yaa yaac haiz hnyouv. Haaix jangx gorngv, hnangv mbuo mienh gorngv nor, meih ganh tov, meih ganh haih la'kuqv fai meih ganh mv sienx wuov nyungc wuov. Ninh gorngv, yie hnangv da'nor hiuv duqv deix sic hnangv haaix nor zien, yie yaac gox, nyei m'sieqv dorn yaac gox haic aqv. Hnangv da'nor haih maaih gu'nguaaz wuov nyungc wuov oc. Mv baac fin-mienh dau gorngv, yiem ndau waac Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh wuov dauh fin-mienh se Gaa^mbi^lien aqv. Tin-Hungh paaiv douc waac mienh daaih mbuox meih hnangv naaic. Meih mv sienx yie, mv baac meih horpc zuqc sienx wuov dauh za'gengh oix ei jienv deix waac cuotv daaih. Ninh gorngv nyei waac zien nzengc. Fin-mienh gorngv, laaix meih mv sienx, meih ziouc zuqc hngongx mingh fai mv haih gorngv waac. Zuov taux mv deix sic cuotv daaih, meih cingx daaih haih gorngv waac. Se^kaa^li^yaa yiem gu'nyuoz zaangc Tin-Hungh nyei biauv, buangh liuz fin-mienh, fin-mienh hnangv nor mbuox liuz, ninh za'gengh cuotv daaih mv haih gorngv waac oc, za'gengh hngongx mi'aqv, uv buoz zaux hnangv. Liuz mienh zungv buatc ninh zungv hnamv mengh baeqc gorngv weic haaix diuc ninh hnangv nor. Liuz ninh mbuo hnamv daaih, Se^kaa^li^yaa yiem gu'nyuoz zaangc Tin-Hungh nyei biauv ndongc haaix zungv maaih nyungc sic aqv. Ndongc haaix zungv buatc haaix nyungc fai haeqv zuqc ninh hnangv nor, liemh waac mv haih gorngv. Mienh muoz-doic aac, meih tov jiex Ziouv nyei fai? Nzunc baav mbuo ganh tov nyei waac lauh daaih, mbuo ganh la'kuqv mi'aqv. Nzunc baav mbuo ganh tov jienv mingh, yaac laaic jienv Ziouv mingh. Tov Ziouv nyei mv baac mv bungx hnyouv nzengc. Tov liuz mv baac corc mv sienx gorngv za'gengh haih hnangv nor. Ninh mbuo zungv tov jiex nyei gorngv tov bun ninh mbuo maaih fu'jueiv. Ih zanc taux ziangh hoc za'gengh haih maaih aqv. Ziouv ziouc daaih mbuox ninh mbuo gorngv, ih zanc ninh mbuo haih maaih aqv. Liemh zeih haeqv ninh, liemh zeih mv sienx aqv. Se^kaa^li^yaa liemh zeih mv sienx. Weic naaiv, ziex nzunc mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo tov haaix nyungc Ziouv naaic, mbuo tov liuz mbuo ganh mv sienx. Mbuo tov liuz maaih deix mbuo zungv mv zuov yaac maaih nyei. Mv baac naaiv Se^kaa^li^yaa ninh mv sienx liuz nor, fin-mienh gorngv meih oix zuqc hngongx mingh, mv haih gorngv waac. Liuz zuov taux m'deix sic cuotv daaih, meih cingx daaih haih gorngv waac. Nqa'haav E^li^saa^mbetc za'gengh maaih jienv sin aqv. Ninh ziouc yiem jienv biauv oc, 5 hlaax nyeic nyei dorngx ninh mv mingh haaix ndau. Ninh ziouc gorngv, Ziouv a'hneiv yie, tengx yie haih maaih fu'jueiv, yie ziouc maiv zuqc nyaiv mienh aqv. Benx yietc nyungc Ziouv tengx E^li^saa^mbetc buang hmien zaangv mengh. Ziouv yaac tengx bun ninh mv zuqc diev nyaiv, mv zuqc diev mienh gorngv doqc fai mienh mangc piex nyei wuov diuc jauv. Mbuo zanc-zanc gorngv oc, Yiutai Mienh da'faanh haaix dauh m'sieqv dorn hnangv maaih gu'nguaaz, ninh funx gorngv naaic Ziouv maiv a'hneiv, fai maaih zuiz nyei mienh, fai Ziouv zioux nyei mienh. Weic naaiv nor, mv gunv ninh gox aqv, mv baac ih zanc ninh haih maaih fu'jueiv, ninh maaih jienv sin aqv, ninh yaac mv mingh haaix ndau. Mbuo jangx duqv nyei fai gorngv taux dongh fin-mienh mingh mbuox Maa^li^yaa gorngv ninh oix maaih fu'jueiv. Ziouv mbuox liuz Maa^li^yaa, Maa^li^yaa ganh nyei hnyouv yaac haiz aqc duqv sienx nyei orqc, haaix jangx mv haih hnangv naaic nor. Hnangv deix nor haih maaih nyungc sic cuotv daaih. Maa^li^yaa benx zuqc sieqv dorn-yaang lunx nyei, mv gaengh haih nziaauc yaac maiv nziaauc. E^li^saa^mbetc naaiv zoux auv daaih lauh aqv, gox aqv, horpc zuqc maaih saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Mv deix i dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo maaih nyei mv fih hnangv, se benx dorn-ngaanc nyei jauv. E^li^saa^mbetc gox jiex ndaangc, maiv horpc zuqc maaih gu'nguaaz, Tin-Hungh yaac bun ninh maaih. Maa^li^yaa lunx, kouv loc hlo, yaac mv nziaauc jiex, mv caux jiex haaix dauh m'jangc dorn, mv baac Tin-Hungh yaac bun ninh maaih. I dauh zungv maiv horpc zuqc maaih nyei, mv baac Ziouv bun ninh mbuo maaih. Liuz Ging-Sou yaac gorngv, maiv maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh maiv haih zoux. Bun cing gorngv, mv maaih haaix nyungc zeih maanc jiex ndaangc dongh Ziouv mv haih tengx. Nzunc baav meih benx nyei baengc, nzunc baav meih buangh nyei sic, meih nyei jauv, meih nyei sic haaix jangx haiz loz aqv, namx aqv, haaix jangx jiez guaan mi'aqv, zaih maanc mi'aqv, haaix jangx Ziouv tengx mv duqv aqv, mv haih tengx aqv. Mv baac mbuo za'gengh sienx nyei fai? Tin-Hungh naaic mv maaih haaix nyungc zaih maanc. Mbuo nyei sin zaangc mbuo gorngv gox aqv. Mbuo mienh nor nzengc-nzengc gorngv, da'faanh ziepc zaangv buangv oc, buangv 60, mbuo gorngv gox aqv, mienh gox mienh, mv maaih ziepc zaangv gunv aqv. Se hnoi daic hnoi nangh mv hiuv, yiem wuov hnoi funx wuov hnoi. Mv baac Ziouv ninh hiuv duqv mienh nyei maengc. Ziouv yaac benx ziangh maengc nyei gorn. Ziouv ganh haih zoux mv deix gong nzengc. Mbuo buatc zaih maanc nyei jauv, mangc daaih zorc mv duqv aqv, zorc mv duqv daaih longc aqv, zorc mv longc aqv. Mv baac se gorngv Ziouv buangv hnyouv, Ziouv zoux, ziouc zoux duqv. Ih zanc meih buangh jienv haaix nyungc sic nyei fai? Meih haiz meih nyei jauv naaic haaix jangx mv siaaux aqv. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, Ziouv haih nyei. Mbuo gorngv mv maaih haaix nyungc za'eix cuotv aqv, mv maaih jauv mingh aqv. Mv baac Ziouv ninh maaih nyei. Yiem hmuangx nyei dorngx mbuo mangc mv buatc jauv, da'faanh mbuo bungx hnyouv ninh, ninh haih koi mbuo mangc mv buatc nyei jauv njang nyei cuotv daaih mbuo buatc. Fai da'faanh mienh hnamv daaih, Ov, yie naaiv, yie mv haih lorqc, yie lunx jiex ndaangc mingh. Haaix nyungc yie yaac mv gaengh hiuv, mv gaengh taux ziangh hoc. Nziex da'faanh mienh lunx mienh hnamv gorngv, Yie corc lunx haic, yie mv gaengh haih gorngv waac, yie mv gaengh maaih jaa, yie mv gaengh maaih fu'jueiv, mv gaengh zoux maa, mv gaengh zoux gux, yie mv gaengh haih zoux mv deix gong. Fai yie naaiv fu'jueiv nzingh fu'jueiv naatv, maiv gaengh hiuv duqv haaix nyungc ga'naaiv, mv haih zoux Ziouv nyei gong. Ziouv mv haih paaiv haaix nyungc domh gong bun yie zoux lorqc, weic zuqc yie lunx jiex ndaangc. Maiv haih aqv. Mv baac jangx jienv oc, mv maaih haaix nyungc nziouv jiex ndaangc, mv maaih haaix nyungc zaih jiex ndaangc. Ziouv nyei ziangh hoc se za'gengh longx, za'gengh horpc haic. Se gorngv mbuo duqv seix jiex Ziouv nyei fuqv, seix jiex Ziouv nyei en. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo wuov dauh Tin-Hungh naaic ninh za'gengh daaih nyei ziangh hoc naaic ninh hiuv duqv nzengc. Ninh daaih naaic mv nziouv jiex ndaangc yaac mv zaih jiex ndaangc. Maa^li^yaa laengz zoux yietc norm domh gong, se laengz maaih gu'nguaaz yaac laengz yungz gu'nguaaz. Mbuo m'sieqv dorn mienh naaic mbuo gamh nziex nyei yietc nyungc se yungz gu'nguaaz nyei jauv. Mbuo faix nyei daaih domh mienh gorngv orqc. Domh mienh haaix zanc gorngv mbuo m'sieqv dorn mienh oix zuqc maaih saeng-yungz, yungz gu'nguaaz za'gengh kouv haic, mun yaac za'gengh mun. Se gorngv aqc wuov dauh naaiv gengh se mun ziex hnoi ziex muonz nyei mv baac mv haih yungz, mv haih duqv. Se gorngv gu'nguaaz mv haih daux nqorngv nor, mbuo gengh fatv aqv, yungz mv duqv nor, za'gengh se mbuo nyei maengc naaic za'gengh bungx mv wuonv aqv. Mbuo muangx domh mienh gorngv nor, mbuo za'gengh haih gamh nziex nyei orqc. Yaac za'gengh benx kouv nyei jauv nyei. Mv baac Maa^li^yaa ninh laengz zoux mv kang gong. Ninh mv gaengh duqv zoux auv nyei gong, mv baac ninh zoux, laengz zoux maa nyei gong. Loz-hnoi mienh mbuo haaix dauh yaac gorngv, oix zorng aqv, bangc mbuo lunx nyei, mv gaengh maaih jaa gunv zorng. Oix nziaauc aqv, gunv nziaauc. Diex hnoi mbuo yietv maaih jienv jaa, maaih fu'jueiv liuz nor, mv maaih ziangh hoc sung, mv maaih ziangh hoc ndaang, mv maaih ziangh hoc dongh wuov zorng nzueic aqv. Maa^li^yaa ninh laengz zoux nyungc gong dongh wuov kuv jang hlo hnangv, laengz maaih gu'nguaaz. Yietv maaih liuz gu'nguaaz, mingh wuov douc naaic mbuo nyei maengc za'gengh tiuv nzengc mi'aqv, ninh hnangv loz nor. Mbuo nyei sin zaangc yaac tiuv, mv hnangv mbuo zoux sieqv nyei ziangh hoc aqv. Zoux sieqv nyei ziangh hoc, meih ziangh daaih ndongc haaix faix, sin ndongc haaix nqaang, zoux sic sin ndongc haaix heng. Mbuo yietv zoux jienv maa ninh aengx benx yietc nyungc, mbuo zuqc mbuo maaih yietc norm ndaamv, mbuo zuqc liuc leiz oix zuqc ndaam. Mbuo lunx nyei, Ziouv yaac haih bun mbuo zoux ninh nyei gong. Mbuo gox aqv, mbuo muangx daaih mbuo mv maaih qaqv aqv. Mbuo nyei ziangh hoc jiex mi'aqv, ih zanc mv haih zoux haaix nyungc aqv. Nziex da'baav mienh ih zanc kuv jang jiez gorn oix hoqc Ging-Sou. Da'baav mienh kuv jang jiez gorn oix hoqc baaux nzung. Fai da'baav mienh kuv jang jiez gorn gorngv, yie naaiv jiex yie oix zoux zingh ginx laengz zingh Ziouv, oix hoqc baaux lengc jeiv nzung, oix hoqc dorh leiz-baaix, oix hoqc fu-sux Ziouv, oix hoqc dorng jienv mienh camv daux gaux. Mienh heuc yie daux gaux ziangh hoc yie oix daux gaux. Mienh heuc yie dorh nzung yie ziouc dorh nzung. Mienh heuc yie zoux haaix nyungc yie oix zoux haaix nyungc. Mv gunv meih 60 jiez gorn yaac mv zaih. Hnangv a'jang jiez gorn mbuo gorngv taux nor, mv maaih haaix nyungc zaih jiex ndaangc. Mv gunv 60 mbuo baamh mienh nor gorngv, gox aqv, mv haih zoux haaix nyungc aqv, mv haih cuotv nyungc banh zeic. Zeiz lorqc, mbuo sin zaangc gox aqv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc bun ninh lunx nyei, henv nyei. Da'baav mienh se gox aqv, mv baac kuv jangv yiem lingh wuonh cuotv seix daaih, kuv jangv zien-zien nyei benx Ziouv nyei mienh, kuv jangv maaih maengc daaih mv gaengh lauh. Se gorngv mbuo ndortv ndau daaih, mbuo maaih maengc, mbuo daaih zuqc tauv qiex, mbuo zuqc hopv nyorx, oix zuqc haih ngorc, haih hnyouv sie, haih hlo jienv mingh. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Mv baac ei Ziouv mangc, Ziouv nyei m'zing mangc mbuo baamh mienh da'hnangv mbuo mangc fu'jueiv nor. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mv gunv ninh sin zaangc hlo aqv, ninh ziangh daaih zungv gauh hlang mbuo. Mv baac ninh daaih zoux mbuo nyei fu'jueiv naaic, hnangv haaix gorngv heuc mbuo mv zuqc nzauh ninh lorqc, ninh hlo aqv. Mbuo bungx guangc ninh nzengc mbuo daaih mv haih bungx. Hnangv haaix mangc mbuo daaih buatc ninh benx mbuo nyei gu'nguaaz, zeiz nyei fai? Ziouv yaac mangc mbuo hnangv nor. Ziouv mangc mbuo mv maaih haaix dauh gox, mv maaih haaix dauh lunx. Liuz yiem Ging-Sou mbuo yaac buatc ziex dauh dongh waac gox aqv, Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih zoux Ziouv nyei gong. Apc^laa^ham gox aqv, cingx daaih zuqc cuotv ninh deic-bung, cingx daaih zoux die. I^sakc yaac gox aqv, cingx daaih maaih fu'jueiv. Ziex dauh mienh orqc, mbuo buatc ninh za'gengh zengv gox nyei cingx daaih maaih. Mv gunv mbuo m'jangc mienh, m'sieqv mienh, mbuo mv mangc hnyangx-jeiv gorngv waac orqc, mbuo mangc Ziouv nyei gong caux Ziouv nyei ziangh hoc. Weic zuqc da'baav mienh hnangv zinh ndaangc yie loc gorngv taux, da'baav mienh aah, hnyangx-jeiv gox nyei mv baac hnyouv lunx nyei. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc bun ninh henv nyei hnangv ndau waac dengh dengh hlo nyei fu'jueiv caan, henv nyei zoux Ziouv nyei gong. Ziouv bun mbuo zoux nyei gong mv fih hnangv. M'sieqv dorn caux m'jangc dorn nyei gong yaac mv fih hnangv. Ziouv bun gong bun daaih yaac mv fih hnangv. Weic zuqc m'sieqv mienh caux m'jangc mienh se mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mangc, Tin-Hungh bun Maa^li^yaa maaih fu'jueiv, ninh haih maaih gu'nguaaz faaux sin. Yosepv ninh nyei nqox se maiv haih maaih, mv baac Yosepv haih tengx beu ninh nyei maengc, tengx dorh ninh mingh biaux maengc, biaux cuotv ziex norm dorngx, weic zuqc maaih mienh zunc jienv oix zorqv Yesu nyei maengc nyei ziangh hoc, Yosepv oix zuqc dorh jienv ninh auv-jueiv biaux. Maaih deix ndaamv muonz bienx seix nyei jiez sin daaih biaux mingh. Maaih deix bueix lungh mv njang, fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh gorngv, maaih mienh oix zunc zorqv gu'nguaaz nyei maengc, meih oix zuqc biaux aqv. Ninh ziouc za'gengh oix zuqc jiez sin daaih dorh jienv gu'nguaaz maa caux jienv gu'nguaaz biaux. Yosepv zoux nyei gong beu Maa^li^yaa caux gu'nguaaz nyei maengc, yaac benx torngv-baaih beu jienv ninh hmuangv doic. E^li^saa^mbetc yaac fih hnangv nyei. Ziouv bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Ninh maaih wuov dauh gu'nguaaz se benx tengx mienh jiex leiz wuov dauh Yo^han. Ninh maaih nyei ziangh hoc gox aqv. Mv baac ninh duqv daaih nyei fu'jueiv naaic, benx Ziouv bun daaih, Ziouv za'gengh ceix fuqv. Se^kaa^li^yaa ninh nyei m'jangc dorn yaac zoux m'jangc dorn nyei gong. Ninh benx sai mienh. Ninh yaac tengx ninh fu'jueiv cuotv mbuox. Liuz fin-mienh yaac daaih buangh ninh. Oix maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc fin-mienh daaih mbuox Se^kaa^li^yaa. Mv baac E^li^saa^mbetc sienx nyei oc. Naaiv se bun cing gorngv Ziouv oix bun mbuo baamh mienh fai bun mbuo sienx ninh nyei mienh juangc jienv gong zoux. I hmuangv juangc jienv liuc leiz fu-sux Ziouv nyei gong. Gong za'gengh mingh duqv tong, yaac za'gengh mingh duqv, mbuo mienh gorngv, mingh duqv tapc deic oc. Haaix jangx gong haih mingh deic nyungc, mbuo zoux jienv mingh, meih zoux meih nyei buonc, yie zoux nyei buonc, mbuo mv maaih dorngx fih nzaeng. M'jangc maaih m'jangc nyei, mbuo mv haih gorngv, mangc gaax, yie maaih guaax ndongc naaiv kouv, meih njien-njien nyei yiem mv zuqc maaih, mbuo yaac mv haih gorngv. Ninh maaih ganh nyungc gong dongh mbuo mv haih zoux. Mbuo nyei gong-buonc ninh yaac mv haih zoux. Naaiv Ziouv ganh lengc jeiv bun mbuo m'sieqv dorn haih maaih saeng-yungz oc. Laanh bangc laanh, laanh kaux laanh. Weic naaiv, yiem mbuo nyei hmuangv doic mbuo yaac mv haih gorngv waac-maux, mv haih bungx waac-maux fai mv haih gorngv waac daanc mienh, weic zuqc Ziouv bun mbuo mouz laanh mienh duqv zipv mbuo nyei gong-buonc ei dongh meih haih zoux nyei. Ziouv mv heuc m'jangc dorn maaih gu'nguaaz. Ziouv yaac mv heuc m'sieqv dorn beu hmuangv doic. Ziouv bun m'sieqv dorn maaih, liuz bun m'jangc dorn beu hmuangv doic. Haaix norm biauv se gorngv mbuo maaih m'jangc dorn, mienh gauh gamh nziex, mienh yaac gauh taaih, yaac weic haaix jangx maaih jienv laatc. Se gorngv mv maaih nor, haaix jangx mv maaih laatc fai mv maaih biauv-ngorh tengx mbuo nor, nqa'haav maaih haaix nyungc naaic, ninh mbuo gauh mv nangc gamh nziex m'sieqv mienh. Ziouv bun m'jangc sieqv nyei gong naaic ninh mv fih hnangv, mv baac juangc jienv mingh, juangc jienv zoux duqv nyei. Naaiv se mbuo nyei Ziouv dongh waac baengh fim yaac za'gengh hnamv haic, hnamv haic mbuo baamh mienh. Mv maaih haaix nyungc zaih oc, yaac mv maaih haaix nyungc nziouv jiex ndaangc. Mbuo nyei hnyouv nor mbuo haiz zaih maanz mi'aqv. Maaih deix nyei hnyouv nor gorngv, yie nor mv gaengh lorqc, yie faix haic, lunx haic, yie corc mv gaengh haih. Mbuo haiz mbuo ganh lunx nyei hnyouv naaic, yiem lauv nyei, yiem taux zungv aav lamh ndaamv buonc mienh fai jiex ndaangc. Nzunc baav mbuo 40 lengh mv baac mbuo haiz haaix jangx mbuo corc lunx nyei, mv gaengh haih zoux haaix nyungc nor. Mv baac Ziouv gorngv zoux duqv. Ziex nyungc Ziouv bun mbuo zoux. Se gorngv haaix nyungc gong taux meih nyei nza'hmien, bun cing gorngv wuov nyungc gong se meih jiez gorn zoux duqv. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv meih, tengx jienv mbuo yietc zungv, bun mbuo mv dungx gorngv tuix zingh waac, bun mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv, yie mv haih zoux haaix nyungc, yie gox haic, fai yie mv haih zoux haaix nyungc, yie fu'jueiv mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem.